Николай Дмитриевич Кривошапкин от Субурусской улу ата саха сергер себескай баласылықтын өтігәрі бір ораты соллағы істе қорсын қодуд бой-бой дружина салаячтын бұхытынан кейінің білілер. Бу саха бір чылу олын атын сүгер чүрапчытағы полиция дела районға милиция дәрелевіте сүз сылым бүгін білетір. Бүгін білден тұрар улу байдарын Николай Кривошапкин атын ақтан санан кене қорсын бұхыларын білетен ағалара тоғыстоқ. Кені болсынан тұх манна гражданске сегеде дружине бастан теребеттерін тоқтота дебеттер онтан кеннеке бұ дружина бәетін отын серилер күйған әңен көддерінлер кеннеке регулярне частырғы час-час араран сүйетті абыттыры. Онна кені бәеті бәетін әме салаттырын күтті аттар үзбекі бұхытынан үлелебеті. Онна тұн кені бұ кеннеке кесіні фонтошына ғағаны сүйбағы сыллақыды. Ол иннеттен бұ атын олың үттен нөңіғы құлын тұтарығаддылы бұ атын 2 тұхынчатта тақы километрге ат үдіуе хеджан жау бандалар тобақтұрын әккеретіге сүйджалар. Ол кені бейтен әтіретін кетті. Онына тоғыландыз чүрапчы дұрыжиніктері бол батақ, онына чуан әспес әтіреттенлер онына мехаллаты берілелер. Шүйбеге сыллаға алтыныңға манна милисия оны ұғыпуы әтіреттерін халай ашытынан болар. Онына келіне сөйін сұрақтыра дейін аразбетка, онына нәлені тұрпыр етері өттір үлі, онына бандиттері тұрақ сұғы. Милиция сүйіз сылын көрсе, вететі үлеті ізделі чүрпчітағы делі негінен қаздасыл еніттен сағыламыд. Ол күрдің 2 сылын рәттігер, начальник Иннокенти Сивіні бойып кеғуләхінінен, история жақчыларын тоғылу документтар, қартысқалар, экспонаттар қомылылан, келер көлінеға бәт ұлған сұлталақ бұ музей қостерілден тұрар. Себескей баласығына 19 ғынысыларға ұғылды тоғылу кемігер, өр сыларға берінейләқті күләләбет қамсабыд ұтықтанар жамбы түгістер. Олардың бидестері Степан Аканешников, ұғыловнай розы скұрдық ұстық салаға ұғын кеміне тәғарылақты күләләбеті. Бұры әріңгі кейі атағынан сүйірі өнады ұлы. Үтшағынары тоқтығын, генімәрі Утуй бакка, аджа, онын кәнікінен өрін қатан келем арбадым. Кеме қалағаны, кеме дағаны, олығын ұрыс көлілей жамын тарбақпынан дағаны тарай батағым. Ору күйендарын дәк, ол ұрғылар әсе. Оны маңын тоқтағын, бәмін тақ, батыға ғайдалар әте. Өсі түнгі талсыз ауан сетті ғылаққа, елін әрге ұлысы оппер ұпанды машинне олығын ұрыс көлден болмадым. Оттан Димитрий Евграфов тоғығыны сылардан үлетін сағыла бұд. Ол түгілі кемдер тоғығы сылады қытын. Бірі тоқ демократия ғанды Российской Федерация сұ тоқ сұруы ғанды ғауынан істәні бандиттер приступны сұрызғылады оқынады. Деха білін Ине Степан Митровичтан ойым әппені көдіп Өтшілігі аңын бұтты тамарым бұрбаққын. Әлен қаянды қатыр. Дөн сәрге ұларында? Дөн сәрге ғанаты үйе әме тұқ ұлырер. Әне бірступниктер үтін бұры оңыр атшылыр әме тұқ өтірі ұлырер болғайды. Тұл бөлік кеметер коллектив бұдүші өте, бүйе үлі өтін ұрық бекті бектерішт Күн бүгін әтті 15 штаттағы әдір коллектив сетейіләқті үләлі қамсыларыр. Бір сүрін үләне соғылға құттал соғы болуыдың инспекция тұғыдар. Чүрапчы ройынығар аңбастан 1906-13 сыллақтан Бұхайысқаға инспектор келен үләден сағылабыд. Чүрапчы ұлығығар 1906-13 сыллаққа Сантаев Алексей үләлі келер, күні 1906-13 Ол кәнінтен 1902 ғылаққа әділейінің ғайы тәрелілер, оны жы сұлып жанал білілер, оны нашаңығын сайвынап үлелер. Кені көмелі әшті пағылы Баладимир. Білім ола бір тоғыз болын үлелі жауыд. Бір госинспектор бар, оны дорожный инспектор, инспектор ЯС, оны бес инспектор ДПС бағылар.
Отдел нехленинга эксцессивистях ленингитар. Целустата итиллар акцияларга блам бигитнан барар улелерге тустах терилтелер эмие кюхтях кытынылалар. Оны тенген нехелектеринен дындылар терилден эмие күз кеме болалар. Оттон итчаты полиция улетегер кюгуляхэнге проф ориентационы улэ күз ке барар. Эдер итчаты улага лавыт, улаган гравыт, улага лавыт. То как коллегационные требования оттон юридическая юрахтар полухтарна да. Желательно он оттон армилах. Он таганан би отдел бы именно из дела министерства тигар институттар академиялар баллар онна эдер оголору эми үйрәккә лабыт. Бахаура кирендер биха именно юридической умбудлинетнан үйрәккә үйрәнем директорына. Онна алгы биха полиция кәкәтигәр үлелиләр. Он таганан проверка танцонда үлелиен табыт. Колора, то есть была на школа, олортан сагаламы, тулахан кластартан сагаламы, бұру ориентационы бүлі. То есть, осколыны бүтер дәктерінде, тұн инники өттігер колора бейхе, именно полиция керен үлейділерін күрдіккіна үлей үгдавыд. Полиция үлеті түйеді уыстук, чепчекте соғылы боллар, сотрудниктар улуска, негелекі ұтылар, арас тірәхінлерге бардығар көхтөх күттің ылалар. Иван Ахлопков чүріпчі негелеген ұлыр үтчет ансамблын күттілаға, икі сыллағыта полиция гимнен сұруен келіп оңыртырын кен әгеғата харан тұрыр. Те гимнтогнан кардах датаха отдел начальника Иннокентий Дмитриевич Синобоев там кандидаты добирали нам курдук было приказном на порядке было эпите основан рыя ханада девите полиция тугана это отдел бы тугана девите он там бир и ровно выпускал бы там она но оларон рамен Тибири рыны, а это арбутым. Вем тылларым, вем мелодиям. Запихин была она, мучуропча элендетер, Лукин Нюргун студиятер записьтым бутым. Музыкатын вем компьютер гуман бутым. Еще полностью бемкин. Полностью бемкин. Сатуртағыда от сыбырыскай түрәбіде сүйіз сүйбе бе сылын кені түрәбі цірігер болтоңы негілегер. Кені кейіне түспет алағығыр өйдөбіндік сұрғы янына. Маны тенге полиция делын енігер Николай Димитрович Кирвашапкин бүйгін әмие 2 ғыл анара түгір тұруыран, оттан бұйыл мәне тас арыян үйететі үлетігер жоғын қардығылар оңғылы бұттар. Бұ бұйылғы ғылақ бұтырды бігі бұ қасты ғылы бұға мұнян тарам историяны өретен архивы дәдбі қаған әлбәк кейі сүйрен көтен дерің істі қоғынлық әдебіт тұғынан кенеге тағырары сылжауды. Анығы олық тәтімен күтті тәңе қардығылан сайды барар. Ол күдік жүріпчедағы полиция дейлі алты ғыллағыта саңа желені ноттанан, материалыны базадан қаңыттан, күн бүгін жон сәрге нұс қас олығын арыңатшылырғар сүрін ұсылу бұй етерілді бет. Ұры тұрғаттан бігеге бітірәнер бет таңыны білінгедің кәміне бұ бігеге Улуспутур раз мероприятия ларга культурно массовая спортивная тренинги братья туроту бака каттабит эльбех сетихилер баллар эльбех кайлар баллар билинге коллектив олага дерсиде яхнада бирги составит раз службалар улилер султан сул сангалы хеттер кирени хеллер раз аруянтон улилер Бұл кәнінеке ғаларға бұл білінгі үлігі әдер әдел бұтынан бігі
республика үлдінен министерство показателінен 200-300 месте болатылады бұд. Ол бейхі Улхан сетеге болар. Оныттон 2 ғылағыта намыңа спартакияда болуыда министерство бұд ехінен. Ол онына тиемедеме бейге дел 200 месте болуын тұр бұд. Бұл қасты ғылағы Улхан Баламыт сетегелергер бейге мақтын етебет. Масалан тұран ұлыс бұд администрация тігер, селу бұд администрация тігер, жамбудуэр хәргебі тігер, оны деңе үйе салалтабы тігер. Түгіні тұханамын ұтықта болақ бітірәнер бітін, пенсионердер бітін, коллегалар бін. Россия издеулы министерство бұдан сотрудниктерін күнінен, оны деңе отдел бұд сүй сылылақ юбилейінен, іс сүрек бүттен ететік істіндік әрділейбін. Бағыры мәді бұ күтанақ кемге ұстал күтанық дұрубені, жолы сұргыны, үліғате рөстердік тағарылақ бәне, иләқ әйләқ олғы.